Noj qab nyob zoo txog kuv ib tsoom phooj ywg cov mloog thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab rov qab los ntsib peb sawv daws nyob rau saum YouTube no. Kuv yuav coj peb los mus tham txog zaj lus paub uas muaj lub npe hais tias hlub nrog nyiaj, nyiaj tag ces luag yuav mus, ho hlub tuaj hauv nruab siab txawm tsis muaj dab tsi los luag yeej yuav nyob. Nyiaj yog ib yam uas muaj nuj nqis, leej twg los yeej xav tau. Yog hais tias tsis muaj nyiaj, niaj hnub no tib neeg yuav tuag tag lawm. Vim peb ua neeg nyob, nyob tau vim yog nyiaj xwb. Vim hais tias thaum yus muaj nyiaj, kwv tij phooj ywg leej twg los hwm yus, leej twg los txav ze yus, rau qhov lawv vam hais tias yus yuav yog ib qho chaw pab tau rau lawv. Li tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias, nyuj rog ces txhua tus yaim, nyuj yuag ces txhua tus nkaug. Tiam sis yog yus txom nyem muaj teeb meem, kwv tij phooj ywg leej twg los txav deb, tsis muaj leej twg yuav pab yus li. Yog li ntawd puas muaj leej twg uas yuav saib peb ib tug neeg txom nyem twg kom rau nqi dua tej nyiaj ntawd? Tus neeg uas ib txwm nyob ntawm koj ib sab thaum koj muaj txhua yam thiab thaum txhua yam ntawm koj ploj tag mus, tus ntawd puas yuav tseem nyob ntawm koj ib sab mus ntxiv thiab nws puas khiav ntawm koj mus qhov twg? Hnub uas yus lub neej poob qab txom nyem, piv tam li yog hnub uas peb sim neeg lub siab hais tias thaum koj txom nyem tsis muaj dab tsi lawm, yuav tshuav leej twg yuav tseem nyob ntawm koj ib sab, yuav nyob ntawm peb ib sab mus ntxiv? Leej twg thiaj yuav yog tus mob siab txog yus thiab yuav yog tus rub yus tes, yuav yog tus pab txhawb nqa yus tiag tiag? Yog hnub ntawd los txog thiab tus ntawd tseem nyob ntawm koj ib sab, nws thiaj txhais tau hais tias hnub ntawd thiaj yuav yog, tus ntawd thiaj yuav yog tus uas hlub yus tiag tiag. Yog li ntawd tsoom kwv tij phooj ywg cov mloog mus thiab tshua, zaj lus no kuv tsuas hais los xaus li no xwb, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Ua tsaug ntau.